Insung Maicham, November tarik 5. Taksa a ling ei pia. Changtel: Korinth 2 bung 12 chang 7. Ahin, hiatsaknate chu a nasat ma ma ziakin ka kingaisan tâk luat lona dingin ka taksa ah hin ling ei pia, Setan sawlchâk khutthak noina'n ei mang dingpa chu ka zaw theina dingin, chutiloleh kingaisang talo khang ka. Sawlchâk Paul hi Pathian mi mat ma ma leh Pathian â ding ah sêm lawk tak mai ahi. Zia gual tuk ah phatchuam leh sêm lawk chu himaleh, a taksa ah hin bang a hem haksatna leh natna nei hi in a lang hi. A taksa ah ling a um thu a gen hi ngaidan chuam chuam um maleh, bang pen a hem ti vang hiatchian ahi puai. A Pathian nasepna hial le subuai theitu haksatna nei hi ngei dingin a lang hi. Pathian kiang in zia haksatna chu lâkmang piak dingin thumvei hial a don a, dawnhuna a don chu, Ka hepina nang â din a hun hi; ka thilhitheina hi hatlona sukbukim a um sek ahi, ti cheng hi ahi. Pathian in sawlchâk Paul chu a mang nasa, a chapo theina dâltu dingin Pathian in zia haksatna chu a matchâk hi ngei dingin aman le a pom hi. Chapona hi Setan matchâk poimaw tak khat ahi. Pathian in a mat ma ma nasêmtu tamtak puksiat sekna le ahi bawk hi. Eima theina ziak ah lawting ah kingaina hin eima kichawihoi ahiloleh kipâkchat nopna lungthim a piang a, Pathian lopina a likhu sek a, zia lungthim chun siatna'n ei puilut sek hi. Pathian in ama banglo ah bangma i hilo ziau i het zing uh a doi a, mihing lam ah i hatlonateu chu a lopina puandawna'n a mang sek hi. Zia gual chu ahi zel theina dingin i taksau ah hin ling ei piak châng a um sek a, eima'n zia chu nok i sa, haksa sa sek maleu hin, i Lalpa'n ei venna matchâk ahi sek hi.